Sanqpaq Miqyaer-euq Zanrdawq khofdawq-anr caw tae-awr iqbax taqkhar maqza ni daef-eu deuq guiqlanq huiq luf-ur. Nawmaf yagaq luf-eu heu-aq, nan-anr nae saflar dzar laer kur-euq Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq maeq-anr taq-euq garkawv deuq pyeuf-eu mae. Guiqlanq saflar paw ghaq khavlarni gharduq hawr-eu Yeqsur Kali lafkhoer huiqlar manrlar nyani gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu ma. Yawqghaq navluf-anr jawr-eu aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma. Iqnan-euq arnan-aq, shif siq bala tser nan mae. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq, garkawv kawv ma, zifdan ni yawf laer taqtaq-euq ma. Iqnan aqdui tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu gharduq tserdov taq-euq Jarlif ardeuv-aq, Kawrlawrsaer sanqbof yawhuiq 1 yawzaq 19-anr nae 27-anr keuvni mae. Heulof-aer boftaq-euq mae. Aqyawf-euq lafkhoer Miqyaer-euq sheuqdzeuq arghaer tiqbyan ni bi anr-eu gharduq, Miqyaer nae tserdov taq-euq mae. Aqyawf-anr ghoe-awr mq hawr-eu mir khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar sheuqkhof laf-eu gharduq, Miqyaer nae noeqtsaev taq-euq mae. Aqyawf-anr lafyaf khoertav lawrnaeq-eu lafkhoer, tsawrhaqzaq Miqyaer-anr tsaqler tsanrler nyani jan-awr, mq khoertav hawr-eu mirtsaq khoertav kharjawr kharjav-eu jeq dawqtawvluf, Miqyaer jawrgar bisheuqkhof laf-eu mae. Yawbae nawmaf yawhaiq jeq noeq-eu mr-eu mirnae, Miqyaer naeq-aer garmanr kaqluf-awr, Miqyaer-anr muir-eu tsawrhaq deuq pyeuf yaf-euq mae. Aerkhawf, nawmaf-anr muiq-eu shawr-eu lafkhoer iqbax taqkhar maqza ni, Miqyaer maeqshi bisheuq keuv ghae-eu gharduq, aqyawf-euq Zaqmar-euq shiqshaq jir ghawrmawr bishir dan-eu lafkhoer, nawmaf Miqyaer-anr tsaqler dzoerler nyani, Miqyaer janr-euq mae. Nawmaf jan-eu jeq lafkhoer zifdan ni yadaef davghae-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq yagaq ngae zataq-euq noeqtmq duq jeq povpov lavlav-aer maqya bighae-a. Ngar, Pawrluv zaqkhav geufluf-eu heu-aq, mirtsaq khoertav kharjawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf-anr maeqnaeq-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu-euq gharduq ma. Nymq-mr nawmaf gharduq ngar yadaq luf-eu heu-anr ngar laqkhaq caer ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq shiqshaq jir ghawrmawr heulof-aer yadaq luf-eu heu-aq, Kali aqyawf-euq ghawrmawr pyeuf-eu Kalizaq armur gharduq aqyawf yadaq-euq khoer maqbyan lar jir-aer, jav yaf-eu deuq bibyan lar-eu gharduq cawba gar dur-eu ma. Ngar-aq, Kalizaq armur-euq zaqkhav geuf-eu gharduq Miqyaer nae khaertaq-euq tsawrhaq ma. Nawmaf gharduq muiqni aqyawf ngaq-anr gar heu hmq bimr laf-euq mae. Gar heu-aq, aqyawf-euq dawq tiqbyan tiqlof jamaeq-eu gharduq pyeuf-eu mae. Aqyawf-euq dawq khoer-aq, arhu baqdanae mirtsaqzaq dawqtawvluf gharduq zaftaq-eu jeq pyeuf-eu khawf, nymq-mr aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr panmaeq naeq-euq mae. Miqyaer-aq, aqyawf-euq tsawrhaq dawqtawvluf gharduq aqyawf nae zaftaq-eu jeq khoer arnavni yawshaef khanqsaer byan-awr, arnavni zanqler paq-aer ghae-eu garkawv, aqyawf-euq tsawrhaq deuq-anr bisiq bimawr-eu laer laeqhmq taq-euq mae. Zaftaq-euq khoer-aq, nawmaf lafkhoer Kali jawr-eu khoer mae. Khoer-aq, Miqyaer zanqler paq-aer ghae-eu ghaq pyeuf-eu lof-aer, nawmaf khawf bipyeuf lar-eu gharduq aermawf-euq mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, narhaq sher. Sanqbof 10 dar maqngeur nar mawhof maqngeur nar kavcanr shiq-ir dzaw-euq arsaq saqlar jawq-aer, mirtsaq-euq garkawv dzaw-eu ardar lafkhoer, ngaq-euq cawq tiq ghaq naeq-aer lawrbaq tiqgawv janrdov-euq ma. Ngaq da nae mrmyawq bizeur naeq-awr, banqkeuv tiqkeuv taf-awr, ghanrcae yeufgor yeufawv nya-eu smr byav dawvtsof-awr, plastic khawqdav-awr, khar shuif tawvdav-euq ma. Tiqdzerdzaq-anr ircuf tsofyoer urle duq janr-awr, tiqdzerdzaq-anr ircuf yoerdov duq janr taq-euq ma. Yawqjeq navluf janrghaq jir nar, ircuf yoer urle-eu paw uicuiv lavdanr-awr ircuf pan-euq ma. Khoernar, ircuf khoer yoerdov duq-anr aqjox-aer yorghae-awr yoerdov ghae gar yawmuiq-aer haw-euq ma. Par mr tsaf ghae-eu laer laeqhmq taq-euq jav teqsiq khoer-aq, ircuf yoerkawv-anr khaqlo tiqsiq bijav-awr, khaqlo khoersiq ircuf yoerkawv-anr aqjox-aer bi par-ir nga laer yahaw mae. Mrdzaw shardzaw-eu gar heu hmq-aq, tsawrganr dzaw-eu paw siqnya lar-eu jeq jav-eu lof-aer, yawdaef daef-eu garkawv siqnya lar-eu jeq khawf jav mir-a. Ngar ircuf lawrbaq lawrdae-anr taev-awr jawr nar, ircuf yoerkawv-anr maq lavpar nya-a. Lavpar mawf nar, lawrbaq-anr ur-ir-awr yawftaeq taq-awr ircuf yoer-eu garkawv bi par-ir nya-euq mae. Yeqsur khoerlof-aer mr-euq mae. Jarlif lafkhoer kakhof-eu jeq-anr khaqlo laer kur-awr, Kali-aq khaqlo mae laer ghaqkhaer Pawrluv maeq-eu mae. Tsawrhaqzaq-euq zirga bi parlarni, Miqyaer nae Yeqsur-anr tsawrhaqzaq-euq zirga lawrbaq lafkhoer yurtaq-euq mae. Aqdui Kali lafkhoer zif-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq gar-anr ga uiq-awr mr-awr, aqyawf-euq aerdawq narhaq-euq lafkhoer, aqcawq-anr aqyawf jawrgar sheuqghae nar, tsawrhaqzaq-euq zirga bi parlarni, Miqyaer aqdui-anr zmq taef-a. Aqyawf-euq shiq nae zeurkhof-eu deuq yawdaef daef-eu lafkhoer, sanqpaq caer yaeq-eu laer ghae-eu mae. Yawsanr Miqyaer-euq arsiq hawr-eu Miqyaer-anr ciqhuiq naeq-eu gardeuq-anr pov-eu mae. Nawq-euq aqkuir tsaq-eu jawrduq-anr cawqtaq-awr zifdan ni yawf-awq. Aqkaqzaq dov iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq dov noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir Miqyaer-anr anaeq-awq. Miqyaer mirkhanq huiqlarni laejae ma. Aqkaqzaq ghaq iqnan nawr turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghaq noeqlar nae turlar yawq. Aqkaqzaq ghaq laer Miqyaer nawr kurluf mae. Aqdui-euq daefzir deuq daqmawr nae, mirkhanq doeni aqyawf-euq garkawv tsawrgaq ir ma. Aqkaqzaq ghofnoeq lar nae turlar yawq. Aqkaqzaq-anr Miqyaer kurluf mae. Aqdui-euq daefzir